alumni Parlamentu foin-sa'e no juventude Vemasse realiza kompetisaun Vemasse Fun Futsal, hodi promove jogu futsal ba komunidade no joven sira. Futeból salão hanesan modalidade futeból ne'ebé diferente ho futeból 11 no foin dezenvolve iha Timor-Leste. Ne'e duni iha postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau, alumni Parlamentu foin-sa'e, juventude no estudante Vemasse oan halo promosaun ba komunidade no joven sira. Promosaun ne'e atu komunidade no joven sira bele komprende di'ak lala'ok jogu husi modalidade futsal nian. Kompetisaun Vemasse Fun Futsal ne'e rasik kompete husi ekipa 28, ne'ebé kompostu husi ekipa mane 29 no feto sia, ne'ebé kompete de'it husi suku tolu hanesan suku Kaikua, Vemasse Tasi no Waigae. Prezidente Komisaun Organizadora, Silvio Zokar Correa, afirma katak kompetisaun ne'e aleinde promosaun, hanesan mós parte ida atu halo animasaun. Jogu ida-ne'e kona-ba Vemasse Fun Futsal. Jogu ida-ne'e organiza husi Parlamentu foin-sa'e, alumni Parlamentu foin-sa'e, no joven, no estudante Vemasse oan tomak. Objetivu ami kria jogu ida-ne'e, liuliu ami hakarak halo animasaun iha komunidade nia leet. No ami inklui mós, ami halo promosaun ba jogu ho modalidade futsal ne'ebé mak pela primeira vez organiza iha sosiedade no postu Vemasse ida-ne'e. Tuir Silvio, kompetisaun ne'e inisiativa husi juventude no estudante Vemasse oan ne'ebé hetan apoiu másimu husi komunidade ne'ebé pertense ba postu administrativu Vemasse. Ida-ne'e hanesan promosaun de'it, tanba ne'e mak prémiu ida-ne'e mós osan mai fila fali husi rejistrasaun kada ekipa ninian. Ami estudante, ami mai ho fundu zero, maibé ami ho inisiativa hakarak atu anima komunidade iha postu Vemasse ida-ne'e. Kompetisaun Vemasse Fun Futsal ne'e hala'o durante loron tolu, hahú husi loron 8 fulan Janeiru to'o loron 10 Janeiru, ho kompetisaun kada loron. Entretantu, iha fin de semana ne'e hala'o jogu entre ekipa Loro Manas kontra Karrebela, ne'ebé termina ho rezultadu 6 a 0, vitória ba Loro Manas, ho ekipa Golgota halakon suku Kaikua liuhusi penalidade ho skor 3 a 2. Amanda Magno, reportajen desportivas.